Prezidente Parlamentu Nasionál triste no husu governu hadi'a indikadór índise liberdade imprensa Timor-Leste nian ne'ebé tun ba pozisaun 20. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay, kuarta-feira ne'e hateten, liberdade imprensa Timor-Leste nian antes ne'e okupa klasifikasaun 10 husi nasaun 180 iha nivel mundiál. Maibé nia triste tanba dadus ne'ebé Ajénsia Reportajen Sem Fronteira fó sai iha tinan ida-ne'e katak liberdade imprensa Timor-Leste nian tun husi pozisaun 10 ba 20 iha nivel mundiál. Bem, ranking liberdade imprensa, ha'u hatete iha APHR, ne'ebé sira foti katak ita mak di'ak liu iha ASEAN, ha'u dehan ha'u la kontente ho ne'e, tanba sá? Média ita-nian tenke respeita iha liberdade, maibé tenke respeitu. Ya. Ida-ne'e mak importante ba ita. Kredibilidade i saida mak ita-boot sira hakerek. Agora, tanba sá mak tun, ita tenke haree. Husi númeru 10, ita tun ba númeru 20. Ita tenke haree indikadór saida mak ita la di'ak. Iha di'ak fila fali. Klaru katak iha avaliasaun tinan-tinan, iha indikadores ke sira avalia un-por-un. Hanesan mós PEFA, liga ho ita-nia ezekusaun orsamentál, ita-nia leis, ida-ne'e bele tun bele sa'e, ida-ne'e normál. Ho índise ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál garante, ba oin média nasionál sira sei publika informasaun ne'ebé kredivel no balansu tuir profisaun ida-idak nian hodi akumula aspetu hotu iha Timor-Leste. Ami hakarak ne'e média ne'e ne'e uza para hodi hato'o indikadores ekonómikus ita-nian saida mak ita tenke hadi'a. Ita-boot sira mak tenke fahe ne'e ba ita-nia populasaun tomak. Ida seluk maka liga ho mudansa klimátika, saida mak ita tenke halo. Ami liman ain ho lian ne'e através de média. Mas se média deturpa value polítika ne'e la loos. Ita tenke iha balansu. Polítika balu, téknikus balu. Agora, para ida-ne'e ita hotu tenke aprende hamutuk, oinsá mak ita komunika di'ak hamutuk. Loos ka lae? Oinsá mak komunika ne'e loos, loloos. Labele dipelintir, bahasa karik dipelintir, para chama atensaun ema nian, loos ne'e. Ha'u fiar katak ita-nia média iha profisionalizmu. Presiza respeita nafatin Servisu Nasionál Média nian, hodi divulga informasaun servisu Parlamentu Nasionál ba públiku, tanba komunikasaun no koordenasaun ne'e importante tebes. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.